Aatsartippoq. Tassa ammarneqarpoq juni 25-ni 1985. Tassa ukioq massakkut 33-issaa ingerlavoq. Taannalu pilersaarutigilersimavara 70-ikkut naalernerani. Taava ukiut ingerlarusaarsimapput. Piviusunngortikkiartornerani ukiut tallimat missaat atorsimavakkit. Taamanikkut ullumikkornit periarfissat eqqarsaatigalugit periarfissagut killeqartorujussuupput, suliffeqarfimmik pilersitsiniaraanni taamanikkut siunnersortissaqanngilagut periarfissagut nammineq ujartariaqarpagut allatut ajornartumik taamaaliunngikkutta, pilersitsisinnaanngilagut. Taamanikkut bankit attavigisagut taamaallaat oqaloqatigisinnaavagut. Taava taakkua soorunami taamanikkut pilersitsiniarnermi aningaasani tunuliaqutaqartariaqarpoq. Imatut atsigisumik suliffimmi pilersitsiniaraanni. Tamakkualu piviusunngortissagaanni aamma taamanikkut pingaaruteqarpoq qallunaatut oqalussinnaasariaqarpugut, oqaloqatissagut taamanikkut qallunaannginnaammata. Taavalu imannak siunnersortivinnik soqanngilaq. Aammalu tamakkua bankip siunnersortai taakkuunerupput tassa oqaloqatigisinnaasagut suliffimmik aallartitsiniarutta. Taavalu taassuma saniatigut kommunimut saaffiginnittussaavugut, toqqavissamik sumi qinnuteqassanerluta tamakkualu piareeriarmata taava taanna pilersaarutigisimasara piviusunngoriartuaalerpoq taamanikkut periarfissagut naammaannaraluaqisut taama oqartariaqarpugut taavalu aamma siunnersortiginiakkagut aamma taamanikkut taamaattunik allanik ingerlasoqanngilaq, ingerlatitsisoqanngilaq, taannalu aamma unammillernarsimavoq soorunami periarfissatuannguagut atorniarsarisimavagut tassa soorlu taakkua bankimi siunnersortit oqaloqatigisimavagut maaniinnerani taavalu kisianni taakkua siunnersuiniaraluartut uppereqqasinngingaramitigut oqaluuppaatigut unammillersinnaanngilasi. Taamanikkut KGH tassa maanimiutut oqassaguma tiggaliorfia taamanikkut uagut tassani sulisuuvugut taavalu saniatigut allami uanga Kangerlussuarmi Maamorolimmilu saniatigut sulisimallugu. Tassami taartaasarlunga. Tassa taakkua siunnersortiginiaraluakkagut ima upperinngitsigaatigut pilersinniagarput unammillersinnaannginnerarlugu allaat. Aali siunnersortaaliaraluit. Kisianni tamakku nikalluutiginagit ingerlaannarsimavugut. Ingerlaannarsimavugut taavalu tiggaliorfik. Niasi tiggaliorfik 1985-imi juni 25-ni ammarsinnaanngorsimallutigu. Pisiniartitsisuuvunga, ullaakkut suliartoraangama suliassat aallartittarpagut ingerlaannaq. Apeqqutaalluni qassinoornerluni suliassat assigiinneq ajorput. Soorlu ullaakkut siullunga takkukkuma sandwichiliortuussaanga. Taava tullia aqagumut piareersaasuussaaq, pingajorput kitserisuussaaq. Taava pisiniartitsinerit tamatta isumagisarpagut errugassallugu. Suliassaaleqineq ajorpugut. Isaasoqartaqaagut, massakkut inoqarujussuartaratta ulapittaqaagut. Pausernissarluunniit ilaanni ajornalaartarpoq. Tassa ullaakkut, ullaakkorsioriartarput imaluunniit annitassaminnik ullaakkorsiutinik soorlu rundstykkit Qaqortuliat. Taakkuunerusarput sandwichit aamma aallartereertarput ullaakkulli. Naammassereersut. Pisiarisinnaanngoreertarpaat. Nuannarisorujussuuara. Nuannarigakku tamaanga suliartortuaannarpunga. Maani illoqarfimmi nutaarsiassaanera peqqutigalugu aammalu periarfissai atorluarneqarput ingerlaannaq. Aammalu paasinarpoq inuit alutoralugulu nuannarigaat. Aamma soorunami unammilligassarpassuaqarnarpoq. Taamaattumik ingerlatsissagaanni piumassuseqartariaqarami peqqutigalugu aamma sulisarnigut inuinnaat allat eqqarsaatigalugit sulisarnigut kipungasuugamik uagut. Unnuakkut suliartortariaqarpugut inuit piumasaat naammassissagutsigit aamma inuit ulloq manna tikillugu inuppassuarnik aqqusaarneqartarpugut ullut tamaasa. Inupparujussuit maani aqqusaartarput, inuit 400 tungaannut ullormut isertarput. Taavalu soorunami aamma aningaasarsiorfiit isiginniartarpagut taakkualu najoqqutaralugit tunisassiagut aamma ingerlattarlugit. Inuit 400-ninngaanniit 500-600 tungaannut isertarput soorlu qaammatinaanera. Maani konditoritut ilinniartuuvunga, Danmarkimullu atoriartortarlunga. Suu, maani praktikkertuuvunga. Ja. Konditoritut ilinniarlunga aallartippunga aprilip 12-ianni 2016-imi Danmarkimi grundforløberlunga ukiup affaa taavalu grundforløbi naammassigakku maanga praktikkeriartorlunga. Taava ukioq manna taakaniippunga qaammat ataaseq atuarlunga, taava aappaagu januaarimi atuariartoqqissaanga aamma qaammat ataaseq. Soorunami taama sivisutigisumik namminersortuusimagaanni sullissineq taanna. Inunnik sullissinerput pitsaasuusariaqarpoq. Inuit takkuttuaannassappata. Taannalu iluatsilluarsimavarput sulisut pitsaasut pigineratigut aammalu pisiniartitsisugut pikkorissut taakkua pisoqataalluinnarput taamatut iluatsissimaneranut. Soorlulu aamma ukiuni kingullerni Tiggaliorfiup nuannarineqarnera annertusiartortoq tamannalu nuannaarutissaavoq uagutsinnut. Ukiut 33 namminersortuusimagaanni soorunami unammillernartuuvoq. Aamma inuit naammagittaannartuunnginnermata eqquiniarnartuusarpoq. Aammalu eqqortumik sullinnissai pisariaqartarluni. Amerlanertigut neriuppunga taamaattarluta. Aamma nakooqutigivarput uagut inuit piumasai maleqqissaarlugit sullissisaratta. Immikkuullarissunik piumasalinnik sullissisarpugut. Lagkagit, kagit allallu, sorpassuit. Sorpassuit inuit piumasai maleqqinnaarlugit suliarisarpugut. Taannalu nakooqutigivarput. Aammalu ukiuni kingullerni piumasarineqartut annertusiartorput. Aamma qaammaasaqarneq peqqutaalluni soorunami massakkut periarfissarpassuugamik internetti ammalaaginnaraanni suut takuneqarsinnaanngornikuugami. Tamakkua aamma pisooqataapput inuit piumasaasa annertusiartornerani. Tamakkualu naammassiniartarpugut, neriuppunga inuit naammagisimaarinnillutik. Aamma nuannarisara nalunngilara assigiinngitsorpassuarnik ilusilinnik massakkut kaagiliorsinnaasarpugut, lagkagiliorluta allallu sorpassuit. Taannalu iluatsipparput, iluatsissimallugu oqaatigisariaqarparput. Maani suliarisarpakka bestilikkat taavalu tørkagit, kagit, qamani pisiassat. bryllupskage, assigiinngitsut inuit piumasai malillugit suliarisarpagut. 1996-imi sulilerpunga aasakkut. Taava unnuarsiortuuvunga. Taava suut suliarisarpisigit soorlu? Tassa qaartuliakujuit, flødsit, rundstykke, wienerbrød, vandkringeli, assigiinngitsut. Ajunngilaq, nuanneqaaq, sungiusimagakku aamma. Ullaakkoortut aamma ikiullattaartarpakka. Lagkageliortut, flødekage, tørkage. Ulapittaqaasi? Assut. Ilaanni qaammatip naanerani akissarsiffinnilu ulapittaqaagut. Nuannertaqaaq. Ukiut 21, 22 missaani. Iffiortuuvutit? Aappi. 1950-imi Iginniarfimmi inunngorpunga juunip arfineq-aappaani. Kisiannili Iginniarfimmi soorunami qaatuusinngilara, ataataga ilinniartitsisuullunilu ajoqiugami, taava qaammat ataaseq qaangiutiinnartoq Akunnaamut nuussimapput. Taava Akunnaami peroriartorpunga. Akunnaami 1959 tungaanut, taassuma kingorna eqqaasanngikkaanni ukioq ataaseq Ilulissani, taavalu 60-iminngaanniit Aasiannut. Tassa ataataga Aasiammiuvoq, Peter Storchimik ateqarpoq, anaanagalu Kitsissuarsummiuulluni Nielseninik siuaasalik. 1960-iminngaanniit Aasiannut nuuppugut. Tassami ataatama atorfia malikkatsigu ila. Taavalu Aasianni peroriartorpugut inuusuttunngornissatta tungaanut. Uanga taamanikkut qeqarnitta kingornatigut 1964-imi Aasianni Timiusiorfimmi sulilerpunga juuni naajartulersoq. Tassa 14-ileeqqamiinnarlugu. Taavalu ilinniartunngorpunga decembarip aallaqqaataani, taamanikkut misilinneqartaramik ilinniartuurusuttut. Taavalu uagut atuarnerup tungaatigut ingerlaqqissimanngikkaanni periarfissaq taamaallaat ataasituaavoq, assassornermik ilinniagaqarnissaq. Allamik ingerlariaqqissimanngikkaanni. Tassa uanga taamaalisimavunga. Taavalu 1964-imi decembarip aallaqqaataani ilinniartunngorpunga. 18-inik ukioqarlunga tassa naammassivunga timiusiortutut Aasianni. Aasianni taamanikkut KGH-mi ilinniartuuvunga. Bagemesteriaralugu Gunnar, maani Sisimiormioq, taavani bagemesteriusoq Gunnar Berthelsen. Taavalu aamma soorunami suleqateqarpugut, svinneqarpugut Aatannguakkut Miililu. Taakku aamma uannut pingaaruteqarsimapput aamma taamanikkut pissutsit malillugit, piginnaasaat ajunngitsorujussuusut malugisarpakka. Taava soorunami taamatut naammassigaanni inuusutsigaluni taamanikkut soorunami siunnersorteqanngilluasarpoq, nammineq periarfissaq ujartariaqarpoq arlaannut misileerusukkaanni. Taavalu uanga 18-iinnarnermik ukioqarama tassalu ilinniakkami naammassereerlunga, Danmarkimut oqinnuteqarpunga ilinniaqqinnissamut. Taavalu nalunaarfigineqarpunga tiguneqarsimallunga ilinniaqqiffissannut Københavnimi Royal Hotelimi. Taavalu aallartiffissara nalunaarutigineqarluni maajip aallaqqaataat, tamanna sioqqutilaarlugu Danmarkiliarpunga tassa. Taavalu kalaallit illuanut inissinneqarpunga, tassa najugaqarsinnaallunga Tranegårdsvejimi. Tassaniippungalu qaammatit qassiunerput, immaqa ukiup affaata missaa. Eqqumiikajalaarpoq taamanikkut ila Danmarkimut ilinniariartut ministeriap isumagisaramigit. Taava Danmarkimiilereerlunga kalaallit illuata Poul Madsenip oqarfigivaanga, tikikkamaluunniimmi oqarfiginngilaanga qaammammut imatut akiliisartussaavutit. Kisianni immaqa qaammatit pingasut qaangiutereerput sisamaanngikkunik oqarfigivaanga akiliisartussaavutit. Imatut, imatut, imatut atsigisumik akiligassaqarputit. Aatsaat paasippaanga immaqa qaammatit sisamat missaanni qaangiupput. Taannalu tassa imaassimavoq uanga tappuani ilinniarnera nammineq isumagiisussaasimavara ministeriamut atanaga. Taannalu immaqa taamanikkut kalaallit tappua ilinniariartut eqqarsaatigalugit qaqutiguulaartuuvoq nammineertitaaneq. Aamma uggorsaatiginngilara, suna tamarmi ilinniarfiuvoq. Taamanikkullu Royal Hotelimut suliartoq pissara sumiinnersoq ilikkarniarsaralugu angajora taamanikkut Danmarkimiikkami ilagalugu sumiinnersoq, Københavni sunaaffa qeqqaniittoq. Tassaniippunga timiffiortutut ilinniartoreersimanera pissutigalugu sivikillisaanneqarpunga. Ukiut sisamat missaanni ilinniartartut. Uanga ukiut marluk sinnilaaginnarlugit ilinniartuuvunga. Soorunami suliartoqqaarluni taamaattumut ila tupinnarpoq uagut Kalaallit Nunaanni suliatsinnut naleqqiullugit allaanerujussuit periaatsillu allarpassuillu naleqqiullugit suliai uagutsinnut allaanerulluinnarami. Aamma una hoteliugami suliartortarfigut nikerartuugamik ullaakkut siusinnerpaamik suliartorniaruma arfineertussaavugut. Taavalu kingusinnerpaamik suliartoruma vagtigut nikeqattaartaramik ualikkut sisamaninngaanniit unnuap aaqqata tungaanut sulisarluta. Timiffiortunngornissara aalajangiutereersimavara immaqa 12-nillu ukioqarlunga atuarfimmi taamanikkut aperineqaratta ilinniartitsisumik sunngorusussinnaanerlugu. Taava uanga oqarnikuuvunga timiffiortunngorusullunga. Taannalu tassa ukioq manna 2017-imi ukiut 53-issaat timiffiorfimmi, tiggaliorfimmi tassami tamakkunani sulivunga. Taava aamma taamanikkut soorunami teknisk skoleriartorpunga Ringstedimut. Tassanilu atuarnerput ingerlattarparput. Taava svendeprøveqarpunga 1972. Svendeprøverama tungusarissaarpunga. Tassa bronzemedaljemik pissarsivunga. Konditoritut. Taannalu aamma nuannaarutigisarpara. Taamanikkut svendeprøveqarpugut 15-iulluta. Aamma suleqatikka allat svendeprøveqatigaagut marluk. Ilinniartooqatikka ataaseq Italiamioq. Taavalu uanga bronzennallunga taava taanna Italiamioq. Linumik atilik sølvinnattoq. Qallunaat allat svendeprøveqatigisagut taakkunanngarnik uanga angusarissaarnersaallunga tassa imaattorpunga. Bronzemedaljennappunga. Taava kalaallinik siullersaallunga konditorinngorlunga taamaalillunga. Atuarnerput ingerlasarpoq. Ullaakkut arfineq-pingasunoorutta taava assigiinneq ajorpoq. Ulloqeqqata tungaanut imaassinnaavoq Iffiorfimmiittagut immaqaluunniit atuagarsortugut teoribog suliarisarpagut. Sukujuit ilinniartarpagut konditorimik, sukkulaatit assigiinngitsut suliassat kaagikujussuit suliarisarpagut. Nuannertartorujussuuvoq. 2016-imi aallartikkama 2020 naammassissaanga oktoberimi. Nuannerpoq aallarteqqaarama unnuarsiortarama qasunalaarpoq siullermik. Massakkut unnuarsiorneq ajorama nuannertorujussuuvoq. Nuannertorujussuuvoq pissanganarlunilu angusaqarusunnartorujussuullunilu suliassat unammillernartaramik. Soorlu kukkulaarneri aamma malunnartaramik peqqissaarniartaraluni. Naammassillugit nuannertorujussuusoq. Una tassa sutorfigalugu nuannertorujussuuvoq. Nerisassat tiggaliit assigiinngitsut qaangiuttut piareersimagami kaffilu, kaffitiilu. Aamma spejlænket qanoq pisiarineqarsinnaapput. Amigaateqanngillat. Illigisassarsiuinnariaavoq sutoorumagaanni. My name is Vikram Sisodia. I'm from California. And I came to the bakery today for a little snack with coffee and a donut, and it was great. Naammassereernerma kingorna piumaffigineqarpunga, tassami aperineqarpunga Islandiliarusussinnaanerlunga suliartorlunga. Taassuma kinguninngua aamma aperitikkaluarpunga suliffeqarfik La Glace, tassami sulisoorusullunga aperivoq. Taakku taamanikkut mestariat. Taavalu utoqqatserfigiinnarpara allamik suliffimmik akuersereernikuugama. Taamaalillunga taava ukiup affaa Islandimi sulivunga. Taava Københavnimut uteqqippunga, Københavnimilu aamma sulillunga, suleriarlunga Kalaallit Nunaannut suliffissarsiorlunga Grønlands Ministeriamut saaffiginnippunga. Marlunnik ilinniartoqarpugut, aappaa konditorinngorniaq, aappaa 14-inngorniaq. Taakkua ilinniartoqarput, taava svinneqarpugut marlunnik. Taavalu arbejdsmandit marluk aamma. Taassuma saniatigut pisiniartitsisaqarpugut pikkorissunik pingasunik ulluinnarni, taavalu weekendini sulisartut aamma allat pingasut. Tassa imaappoq qulit 12 missaaniittarpugut ulluinnarni. Atia Josef Tiggaliorpik, Jan aamma Satsi. Tassa taakku piginnittuulluta aallartippugut. Ukiut 31 ingerlasimavugut taakkuulluta. Taavalu pissutsit aamma allanngoriartorneri najoqqutaaralugit 2017-imi piginneqatima andelia pisiarisimavara, taavalu massakkut piginnittuullunga kisima. Suliffiup nuannersuunissaa tamatta anguniartarparput. Aammalu pisiniarfimmi sullitatsinnut kusanartumik kiinernissarput anguniartarlutigu. Taamaalilluta suliffik nuannersuunissaa anguniartarlutigu. Illoqarfimmiuinnaat maani sullitarineq ajorpagut. Avataaninngaanniit piumaffigineqartarpugut una, qanoq, meerara maani inuuissiortussaavoq, imaattumik sanaatilaarsiuk periarfissaqarami ila Konsum ikisiinnarluni, tassunga taava taanna atorlugu avataaninngaanniit taama sullittarpagut. Taannalu aamma aperisoqartillugu taamatut itigartitsineq ajorpugut. Taamatut suliffeqarniaraanni nuannarisariaqarpoq. Taama piumasaqaatit annertutigisut. Aammalu piginnaaneqarfigisariaqarlugu nuannaralugulu. Taamaanngippat iluatsissinnaanngilaq. Suliffik nuannarisariaqarpoq. Taavalu namminersortuuniaraanni imminut annertoorujussuaq piumaffigisariaqarpoq. Taamaanngikkuni suliffeqarfik ingerlasinnaanngilaq.